Ĩvindanĩ yĩĩ, mũvũvũano kambinĩ ya Azimio ũendee kũkony'a ndongoi ya ũlei Raila Odinga kwĩthĩwa ĩlevenĩ kũkitĩa ũsumbĩ kulanĩ nene sya 2027. Yu makũlyo kũkony'a mwanya wa Ũkamba nthĩnĩ wa masavu ma kula isu nĩmaendee kũetwe mesanĩ. Kalonzo nũthingĩlĩĩle savalĩ e ĩlevenĩ vate kũveny'a o na vanini no kana kũĩkĩĩthya mbaĩ ya Mũkamba nĩyatetheka na ũsumbĩ ũũ. No mavinda elĩ ala mbaĩ ya Mũkamba yatatie kwĩkony'a na ũteti wa ũsumbĩ mwakanĩ wa 1997, ĩvindanĩ ya Charity Ngilu, na ũtetinĩ wa 2007, vala Kalonzo wa Musyoka ĩtina watw'ĩkie mũnini wa mũsumbĩ. Mũandĩki witũ wa maũvoo Benjamin Mwaka nĩwatũthianĩa livoti ĩno nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Ĩvinda ya mbee kwa Ũkamba kũnengwa ndaĩa mesa nene ya ũsumbĩ yaĩ kulanĩ nene sya mwaka wa 1997, ĩvindanĩ ĩla Mwandu Charity Kaluki Ngilu wongamie kũkitĩa ũsumbĩ kũsindana na president wa ĩvindanĩ yĩu mũtũtia Daniel Moi, na ona kũtw'ĩka ndaathengea vakuvĩ na ũsindi, Ngilu nĩwekwatĩie vinya mesa nene ya ũteti na kũĩkĩĩthya mbaĩ ya Mũkamba nĩyeew'a yĩ vakuvĩ na ũsumbĩ na silikalĩ nene. Kenyans want to see new leadership in place, and that is why they are giving me this support. And I do believe that Kenyans also now believe in what I've been saying and believe that we can remove the current leadership. Ya kelĩ, mbaĩ ĩĩ kwĩkony'a na ũteti wa ũsumbĩ yaĩ kulanĩ sya mwaka wa 2007, savalĩ nĩ kwĩsĩla ndongoi ya Wiper. Ĩvindanĩ yĩu, ungu wa kyama kya ODM Kenya, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, vala Ũkamba wootie muutĩa wa ũsumbĩ ĩtina wa Kalonzo kũtw'ĩka Vice President wa President mũtũtia Mwai Kibaki silikalĩnĩ ya ngwatanĩo na ĩla ndongoi ya ODM Raila Odinga waĩ Prime Minister. Nataka kutangaza nikiwa Machakos, Kibaki akiwa pande hii, Raila akiwa pande hii, Kalonzo anapita hapo katikati. Na kuma ĩvindanĩ yĩĩ nginya ũmũnthĩ, Ũkamba wĩthĩĩtwe nza wa ũsumbĩ kwa mbee wa myaka 10. Ĩvindanĩ yĩĩ yonthe, Kalonzo ethĩĩtwe ayũngamĩe ĩtina wa Raila kulanĩ sya mwaka wa 2013 nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya CORD, kulanĩ sya mwaka wa 2017 ungu wa ngwatanĩo ya NASA, na kulanĩ mbĩtu ungu wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya. Savalĩ ila syonthe masemba moo na Raila methĩĩtwe mateũsyaa matunda. Anyanya ma Kalonzo kĩ-ũteti na ala vau ĩtinanĩ manaĩ melinĩ ya ũteti wa Raila, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula, kulanĩ mbĩtu nĩmanatolokile nthũunĩ sya Raila na kũkwatĩanĩa na President William Ruto na ũtetinĩ wake. Aa onthe, Mudavadi ena ANC, na Wetangula ena Ford Kenya, ĩtina wa kũtangaasa mea ma kũkitĩa ũsumbĩ, nĩmeetiwe nĩ Ruto na kũlika ĩtalũnĩ ya ũteti wa Kenya Kwanza, na oyu me silikalĩnĩ. Mudavadi nĩwe mũnene wa maminista, nake Wetangula nĩwe spika mbunge nene. Angĩ ala manaunĩkie nĩ ũkũmbaũ woo wa kũtata kũkitĩa ũsumbĩ nĩ vamwe na ũla ũnaĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ, Daktari Alfred Mutua, ũla oyu nĩ minista wa ũtalii na nyamũ sya kĩthekanĩ. Ateo Kalonzo oyu nũthingĩlĩile nthĩnĩ wa kula ii nene syũkĩte, e ĩlevenĩ kwĩ keũ na kwĩ kwiũ, aiweta nũtoetye kũmwĩnũkya President Ruto mũsyĩ kulanĩ ii nene syũkĩte. Nenda ũmũtavya ĩyovei kavyũ kũlĩ Kenya ĩ vamwe nenyu andũ ma Syĩkũrũ, nũndũ wa Kalonzo vai mũndũ ũtesĩ Syĩkũrũ ndunianĩ. Matatie kwĩkĩa ikwazo, mekwĩkĩa moko ũmwe wĩkwamũa, moko ũngĩ wĩkwamũa, moko ũmwe. Ĩĩ, kũvika twasya ndatĩka ya 2022 nasya kai mũmanye Kalonzo twĩ kwĩ, we Raila ũngama na Martha. Nĩ sawa sawa. Nũndũ Raila alivika tũkulomany'a ũtatũ ese kĩveti kya vaa twĩ Mathi, kĩkwĩtwa Martha wa Karua. Tũmwĩwie ũvoo ũsu? Namea, ye Ngai nĩ mũsukume. Ngai nĩ mũsukume. Nĩ kana ethĩwe ndi na lawama ngwĩtye kĩvĩla kya Kenya, tũikyosa vate mũndũ ũkũmulya hata kidogo. Mwana mwĩkyosa mbovyo. Na no kana kwaĩlya nzĩa yake ya kũvika State House, Kalonzo eĩthĩwa aimantha ngwatanĩo ya vakuvĩ na mbaĩ atũi sya Meru, Aembu na Atharaka, no kana kũtũngĩanĩa kwa vamwe kula sya mũsyĩ sya ĩlembeta yĩĩ nene ya Eastern. Kulanĩ mbĩtu, Ũkamba ũnakũnie kula ũngamĩle ngalĩko ya Azimio, namo atũi aa mo kwa vinya woo w'onthe nĩmanatw'ĩkie silikalĩ ya oyu ungu wa ũteti wa ũsumbĩ wa Doctor William Ruto. Ethĩwa mũyĩsĩ syĩmanĩ sya Meru na Ĩkũyũ, Methaa makuu mwaka ũtũkĩte, watateremka hapa, hapa Tseikuru, tufanye declaration ya Kikuyu, Meru, Embu, Akamba declaration. Mwendavye yũla wĩtũsiĩĩa no. Andũ asu meoka ve mũndũ ũmesya, nũndũ Uhuru wa Kenyatta twĩ nake. Kyo w'o? Raila twĩ nake. Anzaluo monthe. Ndilivotia ĩkũmbĩ ya siasa kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka.